Саха сирин олохтоохторугар бу күннэргэ бэрт бэлиэ ураты тэрээһиннэр, түгэннэр буола тураллар. Ол курдук Олоҥхо күннэринэн сиэттэрэн бары улуустарга кэккэ тэрээһиннэр, испиктээхтэр, туруоруулар, кэпсэтиилэр, ырытыһыылар буола тураллар. Билигин биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Олоҥхо күннэрин чэрчитинэн Хатас народнай театрыгар Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн диэн олоҥхо турда. Бу буолара турар тэрээһин туһунан биһиэхэ кэпсии-ипси бүгүн ыалдьыттарбыт кэллилэр. Хатас народнай театрын режиссера Евдокия Семенова, ону тэҥэ Хатастааҕы Тускул култуура киинин фольклорга специалиһа Калымана Ларионова уонна Олоҥхо театрын көстүүм худуоһунньуга Зинаида Максимова. Сөп, Евдокияттан бастаан хаалыахха бу эһиги народнай театргыт бастакы улахан туруоруута был. Олоҥхоҕо. Олоҥхоҕо. Отон биһиэхэ тастаан народнай театрбыт биирдэ даҕаны итинник олоҥхо курдук айымньыны туруора илик. Ол иннинэ наар ити драмалары, трагедиялары, комедиялары туруора этибит. Отон олоҥхо атын драмалартан, трагедиялартан уратылаах. Ол курдук элбэх тойуктаах болохтаах, элбэх тыла-өһө элбэх игин да, ол иһин балаана бу холобур идэтийбит артистар буолбатах буоллахтара дии мин дьоннор минньэ гынан бэлэмнэнии өттүтүгэр элбэх урут холобур дьэ драма аҕыйах бириэмэни аныыр эбит буоллахпытына бу олоҥхоҕо элбэх репетиция элбэх күн барда уонна үйэлэригэр туойбатах инде дьоннор бааллар олору били туойтаран сыанаҕа таһаарар арый ыарахаттардаах эбит. Ол драма уонна атын даҕаны туох испиктик туруорулар холобура тыл өстөҕүнэ өттүнэн олоҥхо били тыл өстөҕүнэ үөрэтии да өттүнэн арый устуктардааҕа Дьонуҥ бол били туох архаичнай тыллар били былыргы тыллар былыргы хахалы тыллар ону били өйдүүллэригэр иин ыарахан оролго киирэллэригэр иин ыарахан эбит. Аха оннуктан ханалаатым онтон ол гынан баһаха дьоно буолалларын быһыытынан били нууччалар эттэххинэ Генна Муровне иһин биир чугас эбит. Уһуктан кэлэр эбит. Уһуктан Баар. Баар диэххэ наада. Сөп. Зинаидаҕа киириэххэ эн бутун таҥаска, хапка, сүрүн оттон бу тас көстүүлэригэр бу костюмердарын, көстүүмнэрин бастаан уруһуйдаан таҥан таһаардын дии ис хоһоонуттан. Бу миэхэ буллаана үксүн улахан үлэ буолар, миэхэ бэйэм үлэбинэн. Бу буоллаҕына наһаа үчүгэй бэйэм наһаа астыммытым. Тоҕо диэн буоллаҕына бу кырдьык киһи фантазията, олоҥхо диэн улахан киэҥ буолар буо дии. Маннык киһи, например, Евдокия миэхэ маннык традиционнайы, иһин үчүгэйи баҕарым диэн көстүүм хайаабыт сакаастаабыта үһү. Ол иһин баалаан үчүгэй баатык тэҥҥэ үлэлэһэммит, маннык наһаа үчүгэй көстүүмнэр таххыбыттара. Бу же көстүүмнэр уонна тигиллэн бу 27 көстүөхтээхтэр. Оччотугар бу аан бастаан маннык эскизтэр оҥоһуллаллар, онтон олоххо киирэн дьэ көстүүм буолан Бастаан мин режиссер мнениетин истэбин, кини хайдах көрүөн баҕарарын, кини хайдах маннык видениялааҕын бэйэтин киэнин уонна инник же курдук бэйэтин били баҕатынан маннык бэйэм уонна вкуспунан маннык холбооммун эскиз таһаараммын көстүүм оҥорор. Ити холобура көрдөрөн аастыбыт артыыстарга таҥастарга кэтэн туралларын, вот эти таҥастар бу маннык эскиһинэн оҥоһуллаллар доҕоттор, дьонон сүрдээх улахан Улахан үлэ түмүгэ буолар былаадьы таҥас тигиитэ да буоллун, уобарас, тыл өс артыыстарга төһө эрдэттэн бэлэмнэммиккити? Быданнаатар. Аха, наанук уһун буотах. Отон Калымана туох булар буллаҕа бу бырайыак хуруйан ди ол ол бырайыак ааптара буолаҕын кэпсээрэ. Бу бырайыак оттон оҕолорго эрэ буолбакка Хатас нэһилиэгин олохтоохторугар, Дьокуускай куорат олохтоохторугар саха тылын, культуратын, ырыатын, тойугун, олоҥхону тиэрдэр туһуттан суруллубута. Бу кэнники сылларга били умнулла быһыытыйда курдук. Оннук суруллубута уонна Дьокуускай куорат ону үбүлээн 651 тыһыынчаны көрөн бу костюмнарбыт, декорациябыт, норуот инструменнара уонна да атын бири туохтарга тутулунна музыкаҕа. Онно маннык граннар, маннык өйөбүллэр баар буоланнар, холобура, театрга даҕаны маннык саҥа туруорулар. Бар үлэбитигэр били саҥа хардыылар, үлэбит үрдүк таһымҥа таҕыста. Өссө үөһэ үктэлгэ. Онно ханнык баҕарар кэмҥэ худаарыстыба үрдүк халамта театры өйөөтөҕүнэ театр хайдар. Аны биһиги бу холобур бу гран нөҥүө бу театрбыт хайдар холга киирдэ диэмит эмиэ үөрэбит. Уонна Олоҥхо театрдарын кытары ыкса эмиэ ситим үлэмиэ баар Аха, Олоҥхо театрдарын кытары тике маннык биир сүбэннэн үлэлээтибит ол курдук Олоҥхо театрдар биһэ бу көстүүмнэрбитин тигэн биэрдилэр, музыкабытын оҥорон биэрдилэр. Декорация бутун оҥорон биэрдилэр. Биһи холобур народный театр бэйэтэ туспа штата хуох. Режиссер да штата хуох. Биир да штата хуох. Иннигинэн биһиэхэ итинник бу костюм, оформление, бутафория, реквизиты түтөр наһаа ыарахан холобур да. Реквизит бүтүнүн холобур олоҥхо театр оҥорон биэрдэ уонна ону таһынан хаттастаах оҕо айымньытын дьиэтэ ситим тэлтэтэ эмиэ оҥорон көмөлөстүлэр. Премьерата хаһан буолланы уонна хаһан өссө көстүө? Сэтинньи хүрбэһиттис күнүгэр өрөбүлгэ күнүс 2 чаастан оҕолорго көрдөрөбүт. Уонна атын дьоннор эмэ кэлэн көрүөхтэрин сөп, уонна киэһэ 5 чаастан. Отон ту сүрүн оруоллары холобура маннык сүрүн оруолга Станислав Федорова көрөбүт. Бу афишаҕа даҕаны. Аха. Аха. Отон сүрүн оруолга бу Федоров Станислав бэйэтэ Хунтаартан төрүттээх. Бу олоҥхобут Сергей Афанасьевич Зверев Кулун кугасаттаах Кулустай Бэргэн диэн олоҥхотунан онон дьэ оттон бэйэтин биир дойдулааҕын олоҥхотугар сүрүн оруол оонньоро сылдьар. Онтон туохпут хаамай били сүрүн оруолбут кырасаабыссабыт күн нуоҕалдьын куону оонньуур Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Алиция Корякина. Үчүгэйбит. Дьэ, бу бэрт долгутуулаах улахан сүүнэ үлэҕэ толук киэҥ далааһыннаахтык дьон-сэргэ биһирэбилин ыллын, онон туттан бу эһиги репертуаргытыгар киирэр буолла. Үө тахар уоннаттан таһааран гастроллуу даҕаны бараргытыгар туруоруккутун сөп. Уна бэт кылгастык көрөөччүнү ыҥырыҥ Сергей Афанасьевич Зверев Кулун Кугасаттаах Кулустай Бэргэн диэн олоҥхобутугар күндү көрөөччүлэр сэтинньи хүрбэһиттэ күнүгэр Тускул култуура киинигэр Хатас нэһилиэгэр күнүс 2 чаастан уонна 5 чаастан эһигини күүтэбит. Кэлиҥ сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук олоҥхону сэргээччилэр, сэҥээрээччилэр, Хатас олохтоохторо буоллун, итиэннэ чугас даҕаны Дьокуускай куорат олохтоохторо тиийэн бу курдук Хатас народнай театрын уонна Олоҥхо театрын кытта бүлүүлэһэннэр маннык олоҥхону туруорбуттарын тиийэн көрүөххүтүн сөп. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ сонуннаргытын бу курдук туруоруулар иһин биир баар буолуохтаахтар. Биһигини тэртэҥҥэ WhatsApp илдьитин өҥө суруйаарыҥ, уһуйааннарга буоллун, эдэриттэн эмэнигэр тиийэбилик.